daudauk másimu ba populasaun sira ne'ebé halo tratamentu iha ospitál ne'e. Atendimentu, supply ai-moruk ne'ebé mak ita enfrenta iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Ne'e ita bele konsidera dehan tinan mak aumenta, maibé esperiénsia atendimentu ne'e hakiduk ba fali kotuk. Esperiénsia atendimentu, esperiénsia fasilidades, esperiénsia fornesimentu ba be ai-moruk sira. Ne'e ita hakiduk fali ba kotuk hanesan inísiu ita foin maka referendu hotu 99 tama mai 2002 ne'ebé situasaun nesesidades bázikas ou infraestruturas bázikas iha Hospital Guido Valadares sei aat tebetebes. I ita hotu hatene katak depois de nonu governu maka ukun, situasaun iha saúde sai hetok aat liután, ne'ebé ke tuir loloos, instituisaun ida-ne'e ho tinan ne'ebé aumenta, nia aumenta nia produtividade, aumenta ninia atendimentu ne'ebé mak di'ak liután, i fó konfiansa no seguru ba ita-nia sidadaun sira atu fiar katak bá halo tratamentu saúde iha ospitál ne'e fó garantia ba sira atu bele hetan tratamentu saúde ne'ebé di'ak. Maibé ida-ne'e pelo kontráriu sá. Piór liután, iha Parlamentu, loron-loron, kuandu ami foti asuntu kona-ba saúde, ne'ebé kada loron nia evolusaun ida ne'ebé em vez sai ba di'ak, ne'ebé evolusaun ida retrosesu ka hakiduk ba kotuk ne'e, ami kuandu levanta iha ne'e, hato'o ba ministru, vise-ministru dos Assuntos Parlamentares, i vise-ministru enkamiña ba ministériu relevante, liuliu ba Ministériu Saúde, tanba kuaze loron-loron ami foti asuntu ida-ne'e. No ita-boot sira hatene, horisehik ami simu hotu kedas resposta ba asuntu sira ne'ebé deputadu sira levanta iha plenária kada semana. Resposta ne'ebé señora ministra hatán iha pergunta sira ne'ebé deputadu sira foti ligadu asuntu saúde mak ne'e. Resposta hotu husi rohan ba rohan hanesan de'it.